Washilizi watukufu, wadja uangalizi watukufu wahe le daho la RCM 13. Usiku wa leo, ngaridjo enda na uhadisi mbapvi ndasi na mudiri jimla wadja uraisi wahe, aramba kaya ndele shirika lidjo le dzina la CBE, ana Mahmoud. Usiku wa leo, ridja rihadisi mbapvi ndasi na mahususu, ukaya ngasina takriban zilera 24 pvanu, ye Sinako, mtsanganyiso wahao ne Opaco, waka hwenda na upara watrangazadji, hau wajuliza, ukaya ngwadjusao omhono, uhadisi ndawo ne sirikali, haukaya ngamwambilwao ndrabo zindji. Waliho ndizo wazitekeleza harumwa conférence. Sha idja, suala linu ilo riuzisa ye porte-parole wahe sirikali, waziri Houmed Msaidié, haonesa ukaya ketsubidi mvure, pvao wavure kaka, yo tsi ndzia ya ukaya wandru washinde wende pvahanu na yenge tayari. Mdje mkentsi pvwadzima, mhadisi, mwone wo wambishiana ndrabo, ili muwarekebeshe. Mtukufu, bwana mudiri jimla wahe le shirika la CBE, harumwa makalima yanu, ngwadjitamko namnadje? Ewa, harumwa makalima yanu, mfikiri ukaya, ntsi za leo, mkao wamba ukaya, sirikali inu, kwastehi hata na wangu. Ndrabo zindji zahambwa, izo kweli. Na sha pvanu nyinyi, ma journaliste, ninyi abidi ya, nyinyi sa mtolenda muuzisa wandru, mdjuwe kwatsuamba kweli. Hususwani, izo, ukofanya zi, ko lazimu rudofanya zi ndasi nao, nda wanu ministre wahe économie na ministre wa finance, kwadja paro rambia ndrongoo tawaziste. Sha pvanu, ma ministre wanu, nafikiri kao wontsi pia, hususwani wanu, ukona uhodjari, nde rambao incompétence, uma incompétent. No incompétence unu, ka lazimu ke tsi hali pvanu, ka lazimu, raisi Assoumani Azali ya wa sanctionner. Aka mtsorengeza hatru. Mtsorengeza hatru, il concerne aussi si secteur privé. Kadunga pvera bianda. Ministre Chehani, kadunga pvi yarifanyia mabundjilio, kwa mabundjilio yarifanyia hôtel Itsandra, ya mahadisi hatru, ndasi nao public privé. Yatsuparo stehi. Mbaka anga George Tanzania, yatsuparo stehi. Mwone zadjiri, ngiyo na bwese, ngiyo na mezi 6 mfukare. Raisi Assoumani Azali, hapara ma ministre wao, hapara ne secteur privé wende Ndzuwani, wende wasinye mikataba. Ngasinda. E paro sa hiwa ndayi, parce que wafanya mikataba, mikataba mili, ya uonesa ukaya. Zila problème zakaya, ndahe ne, wandru wakofanya grève. Fanya mikataba, uka zinga djo stahilo, stahilo, stahilo. Kadja stahilo. Waliba sana mkataba wasaya, bisi bala ila arrêté ya hepe, dialogue public privé. Ngasinda. Kapvatsi hata ndrongoo zafanyishwa. Amdjoni kwa mfano. Uhe arrêté iyo. Nde loi de finances. Loi de finances, ka lazima uke ondro dukantsi pvwadzima. Ondro hadisi, parce que ila nde sula ya hatru. Izo sirikali yandzo fanye, si yo ndo angalia, hehe ndo wandzo wende saye ya akiba. Sisi rangalia, hehe ndo shinda rihime, riwasaidie, risaidiane, hausaidia ya akiba hentsi. Donc, loi de finances, sharia sha mali, yo ka lazima ndo kentsi pvwadzima. E loi de finances ya juzi, watsu bwanda waifanya. Bana hata ngapvo, uhodjari watsu uonesa, inu namba wa incompétence. Hata pvanu pvahamdjo subuti na beka bwese pvanga pvo na mauvaise foi, ntsudjuwa mdjuwa badje shi, luhaya shi hatru mauvaise foi, roho mbi. Ha? Roho mbi yani. Si roho mbi, katsina imani. Sidjau, ndaila kao ngwambao ndrongoo sha tsi ndizo wafanyao. Unaona? Ndjo nika mfano. Pata bwese tsi ndjo shinda nikeniyo pvanu. Raisi Azali, Raisi Assoumani Azali, wakati yafanyaye allocation yahe ya ndani, ila bwese ka mois d'avril au mois de juin 2020. Yakawonesa izo yandzo yadje yafanya mu mwaha ujao. Unaona? Ndamba ukaya discours ya anniversaire. Harumwa ye discours iyo, hamba ukaya, harumwa ye loi de finances ya 2020, ngaridjo fanya jitihadi mishahara yahe wandru hazi ya sirikali, iyo ho pvahanu hadju iliyo 28 milliards, isihe 24 milliards. Apvo, Raisi Azali hambia ministre Chehani ukaya, fanya jitihadi, harumwa ye budget udjo ufanya, harumwa ye loi de finances 2020, wangalie ze ndzia ufanya, Salaire ma fonctionnaire, c'est 24 milliards. Donc, apvo iyo ngiyo hama objectif ya mnika. Ya mwishilia, kwadja mwishilia. Oka uono ke loi de finances ya 2020, salaire ma fonctionnaire ibaki 28 milliards. Kedja siya 24 milliards. Hata ila raisi wahe yamwambia afanye. Donc, otsi wangu ngawo. Apvo apvaha karitsi harumwa uhodjari, karitsi harumwa fasira compétence. Ka harumwa karitsi harumwa mauvaise foi. Hau hata izo raisi yawambia kwatsushilia. Donc, ko lazima sanctionner. Ko lazima raisi yawatowe. Wotsi wangu kwa wadjusubuti rambe ukaya ngari waamini, yo karitsu waamini tsena. Warambia ndrabo zindji, si secteur privé. Warambia ndrabo zindji. Kwadja paro sitehi ndrongo wafanya. Kwadja paro sitehi ndrongo wahamba. Kati grève yafanyiwa. Mwisho ile grève yafanyiwa janvier. 27, 28, 29 janvier. Mahadisi mangapvi yafanyishiha. Ngadjufanya, ngadjufanya, ngadjufanya. Mahadisi mangapvi yafanyishiha, surtout harumwa ze ndrongo za douane. Eza sérieux ndazi. Au contraire, wotsi wandru wandjeza, wandjeza. Wotsi wandru waamini. Wotsi wandru ka, ngono ka mimi ntsudjivura. Pvanu ngapvo wandru wazingara ligero donde hadisi dawo nawo. Wotsi wandru waaminiwa. Ngamhadisi yo nda nyina wandru wanu tsena hindri. Wandru wanu tsuka lazimu raisi Assoumani Azali wa sanctionner. Mndru ulo incompétent, yo sanctionnewa. Na pvo tsi ndawo mbahi, harumwa gouvernement ya Azali, wendji waonesa wa incompétence. Mana utso sanctionner hindri. Vraiment, kama ma journaliste, nyina bidiya. Ini sa mtsola mkantsi mdru wa mwamba ondrabo. Ukwatsu stehi za ndrongo zahawo. Mdru mkantsi mwa usema suala. Utsi wandru waaminiwa tsena, utsi wandru ka wandru wakentsi wandru hadisi tsena. Epvanu harumwa wandru wanu waili baina yahe waziri wa économie ne finance, mndru tiyo, mbalibali mswafi ya mwambia honi ndrabo swafi nda mwedje swafi. Mi ngamfikiri ukaya kapvatsi mwendo wa ndzia wahe sirikali. Eka raisi Assoumani Azali hawanika mwendo wa ndzia, amba kana mdunge mwendo unu, wo watawa kwashiliya. Exemple iyo nahunika iyo he loi de finances. Donc, ngiyo hama, bon, ni mndru kufanya mizo yandza. Kwatsushila ula shefu hawo. Tsunike exemple wonesa kwatsushili shefu hawo. Sha hata sisi, izo wakori ambia kwatsuzistehi. Ngaleze djiri juzi. Juzi yahe affaire inu yahe ze acte de naissance. Acte civil. Acte d'état civil. Lati haza, lati ndrongo za Shehani. Ewa. La ndrongo za ministre de l'Intérieur. Eka ndjelewa nayi. Ministre de l'Intérieur yaka lazima afanye ndrongo zila. Halafu Shehani yada afanya. Eya mnike dhwamana iyo afanye ndo. Halafu apvaha zidjeza bloka suspendé o. Shehani wala tsi ndo suspendé. Sha ministre de l'Intérieur ndo suspendé. Utsi, umsadjadjo, unamo umsadjadjo. Harumwa gouvernement msadjadjo ndo uliho. Wo ndo, kati ya uka ndo kentsi hadisi dana utse. Kapvatsi hata mahadisi ya ukana dana mdjao, ukaya, kalazimu raisi Assoumani Azali yatsowa sanctionner, yatsowa towa. Parce que kapvatsi hata mdzima yawonesa uhodjari, wontsi pia ma incompétent. Na muhuniko mfano, waho wahatru, kalazimu ndo hadisi nasi nawo, wahe akiba. Ne mali, kapvatsi ustehi mrongo wahaye, na kapvatsi uoneso uhodjari, harumwa zi hazi zahawo. Bwana raisi, kama kantsu le beshi la Kalsibi, wewe nde raisi wahe Nouvelle Opaco, kantsu le beshi la Kalsibi, au ka ex. Ewa, ex, ai raisi mzamani. Raisi mzamani. Ehe, tsanyi, mdjuso mhono, mwamba ka kamna hwenda, na hunu waziri mparoni, yeba apvo ngapvadjohundriha mwendo wahe yentsi, eka hena mndru avuru pande. Pvanu ika ndo apvo wadjo tabiha nda de maraiya watiti. Sha ngamtabihao. Maraiya ngamtabihao, hukaya mbahazazi ya investisse. Yandzawe mali yahe iredjeyi. Ngeno pvanu pvaurenga, pvohe maraiya. Donc maraiya ngamtabihao. Itsuko lazimu nyinyi, tsi ndasi, itsuko lazimu nyinyi mdjuhe. Heli mtabihao. Maesha kayatsi madziro. Maesha ngo madziro, kayatsi mba hindru ihulishihao. Na pvanu ika wangaliye tsena, eze engagement za raisi Assoumani Azali, ila yukao yasahilishe maesha ya maraiya. Epvanu hata wewe, izo wambao, kutsuwambiye, kutsudjuwa wambiye, hawe ka wambiye, kwatsufanya, kutsudjuwa wa sanctionner. Wewe raisi Assoumani Azali. Parce que hazamba ma discours officiel zahe. Ukaya, rangaliye risahilishe maesha ya maraiya. Epvo ma ministre waho watsozifanya. Watso proposer. Hawe ka wa proposer, watsoziste. Mana watso wa sanctionner. Una pvaha, ngasi harumwa djaradja ndziro, tsi ndo ka, kana hwadjisi nda sina utsena, sha itsuko lazimu ngarandzao raisi Azali, Assoumani Azali, ya wa sanctionner. Wakongo, kwasina kudjahera tumba bingo ma incompétent, hata mdru kudjo subuti yambe ka ngwaona na mauvaise foi. Apvo katselewa ndro, apvo satselewa ukaya, ula mhono wahe ministre de l'économie ya mparani, kamdja urenga, ngamulatsao mpaka raisi Azali yatowe wandru wanu, yatre wandru wadjimbi, ndapvo mdru na muhadisi le nyao. Sho ndo waishilia, secrétaire général waishilia. Udo lone biya wale waishilia hata wabusa masuala. Siamba kaka, utozi yamba karno hadisi nao, juzi, conférence, wanu wananyasi wasina kwa hima wafanya. Djana. Djana. Latsukandza wahambi uka, sisi rizia, kana hadisi sina. Nishapvala, ngiona déjà ntsihu zindji wasawazia, wasazia, watso hadisi sina. Asa, conférence ila, tsukwambia ka, kana hadisi sina ni, uka, kamtsina uaminifu, kamtsu stehi zila mwambao, hata kamtsu stehi zila amri mnikao na raisi Assoumani Azali. Yapvo ndo wonga tuka, ne maesha katsungana no kamadziro, kamadziro. Ne zihazi zatru katsungana no menyeha, mabazazi wendji wasa wabaya zihazi zao. Donc, yapvo, namlete biya mtsudo shida yangu ya wanu tsena. Suala la mwiso, bwana mudiri jimla le shirika la CBAO, uka ngamdjo ka usiku wa leo, usiku udjari hadisi mbapvi ndasi nawe makhsusu, harumwa ula mdjuso mhono wahe Sinako, waonesa usiku wa djana, ukaya ngebidiyo, msa mdjuso mhono kamna hadisi nda nye sirikali tsena, ili djeri nizo waziri wahe ankiba, porte-parole wahe sirikali, izo yazonesa, pvanu udja pvaho leo, ngo kazo makalima jumla ukaya kamna ukubali, ha ukaya wandru wanu kaondo wahantsi wanu ngwa wandru ma incompétent, kandja isha nayi hadisi. Wandru ma incompétent. Na mauvaise foi, na, voilà. Na mauvaise foi. Voilà. Ha mwiso, djwandza ridjuwe, ha ukaya, mi uona, eka ntsoshela nayi en 2006, ndo wakati le shirika la holini labuha. Eka ntsoshela nayi, ikao wadjau, usiku wa kabwa inu, raisi uliyo nyakati zinu, Azali Assoumani, hakaya, afanye ouverture inu. Voilà, apvo mndru nguono kawe mndru mkaribu wa président Azali haku, haku. Eba kapvatsi namna ya humtsengeleya ili mndru harumwa crise inu. Ezo wambao izo sasa zifanyishiha. Ewa. Wakati naka raisi wahe mapatron, tsimtsengeleya kado zindji, tsamba na discours za pvenuha officiel, kado zindji. Okazi ndrongo zinu zibadili. Mimi wami personnellement, wamba kaya kweli tsika mkaribu naye, tsimwono face à face, mwambia okazi ndrongo zinu zibadili. Tsifanya jitihadi hata tsimpara, sha, bese, mparo no mpara za mwiso kadjadjusa. Hau mwonesa ukaya, sha ngami na twamaya ukaya, ena heli, zenyi pando za Beit Salam, no dahoni hahe Itsandra, na zike hadju hata, sha nguono zipvirao hunu. Nguono zipvirao hunu. Eka wao walio karibu nao kwatsu mwambia, hau kwatsu stehi, zila yawambia wafanye, ena heli, tsina beka katsuziona. Heli maesha luma ndziro mziona. Wakati ya ukaya mrenda muhimidie tsena mramwambie. Ukaya humwambia hambilwa officiellement. Humwambia hambilwa shi unana, unanya. Na kwa maana heli, nizinyi palo na zike nkwata, sha nguono zipvirao. Mbapvo ngudjiviwa nezidjiriyo. Bwese hanika maministre waheze amri warengeze, sha watsofanya, wato. Tiondroji. Tiondroji wadjushinda. Hawa wo wakati wonga tumba ka, bwese hata pvahe katsuona, ika pvahe katsuona, wata pvahe bwese katsushinda. Marahaba, bon, kandza ridjuwe message ya mwiso wadjondza witekeleze, uka ngapvo suala lilo muhimu la kalantsi za harumwa ye mada inu yo, uyotekeleza ribayi kabisa mahadisi yatru. Ayo, pvanu nipara nifanye réaction hezo zafanyishiha, nizo ministre porte-parole du gouvernement hamba, fikiri uka kapvatsi za wendji za ziprodjao. Silo utikifu lunu randiso uonesa, rawonesa ngiyo na mwaha janvier 2020. Uliyo pvanu toujours, kapvatsi badiliha, no wadungu za hao watsuhenda. Pvanu ngapvo ndrongo zindji zi, ngatsungo fanyishiha, tsuonesa ukaya, uhodja watsunu. Upa ngoshelo ya affaire ya he scanner ya douane. La douane, ouais. Douane. Katsusha tsena. Ngoshelo ya affaire ya he ze caisse enregistreuse. Lazima tuanziane. Izo nda. Pvanu, na vos investissements fanyo ma dia toro. Ha? Ho, hena bedo santé, mtsoambeza hatru. Izo ndizo za hatru, zo. La douane. Ha? Namlo ukaya, Raisi Assoumani Azali hamba ka bwa compte yatria 1,5 milliard. Idjo udja isahilishe ra wanu wa ma professionnels wa santé waka lazima usaidiwa, ha? Na mtsumushiya ngwatsungo ulila iyo kakwadjalipva ze indemnités zahawo, ha? Ye, ngapvo ndrongo zindji kao zi, zihozao, we maraiya, ka lazimu sirikali wadjuhe. Apvo, sha mi ntsuko réagir seheza hatru sisi mabarazazi. Sha ngapvo zindji, zindji, zindji. Ngaridjo hundra wakati. Ngaridjo hundra wakati, djeri kentsi rifanye émission spéciale, hatru si nawe, uliho, de namna entsi iliyo, rangu ye maesha, udjiliya, ye hawa kisiasa iliyo. Apvo nge, watukufu waishilizi, wangalizi, mrishiliyao pvanu mdjo ridunga baanda pvanu, rika pvamwedja na Mahamoud udjo le dzina la CBE, ika wede mudiri jimla wahe le shirika la CBE, ridja rihadisi mbapvi ndasi naye, makhsusu harumwa omva, wahusiana kaya ma opérateur économique wontsi piya wadjuso mhono kaya kwatsutsaha mahadisi yahao tsena ne sirikali ha ukaya wambilwa ndrongoo zindji. Apvo nge hata mpaka apvo mimi Abderrahmane Ahmed no ujimlifu waho warumishi wa RCM 13 ngarupvoshelao marahaba holiho ndo ukubali udjibu masuala hatru na womba Mngu rihureme omlango kadasa urikubaliye djeri hefanya mpango wa kamili inshallah. Plaisir ni sa mkodja pvanu, Mwenyezi Mungu ambariki. Marahaba mendji.